All rise, Mr Speaker. Byenveni Attorney General Frank Ali dan delegasyon. Nou a repran deba. Onorab Woodcock. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, parey plizyer bann entervenan ki'n pran laparol avan mwan, zot in eksplik sa vreman byen. Provizyon ki pe ganny fer dan sa Bill, se provizyon pour extend time limit pour en lakonpannyen ouswa lasosyasyon soumet zot audited account ek annual report an 2022, to be precise, le 31 Zilyet 2022. E sa i aplikab pour bann lakonpannyen ek lasosyasyon ki due pour zot submit zot audited account ek annual report pour lannen 2020 avek 2021. So, sa peryod in ganny extend pour ziska 2022, e pour napa okenn penalti ki pou aplike pour zot. E an plis ki sa, sa annual fees ki zot sipoze peye osi in ganny extended ziska 2022. Mr Speaker, nou lekonomi i depan bokou lo sekter prive. E survival bann biznes i enportan. Par lefe ki reveni ki en pei i kolekte i atraver bann aktivite ekonomik ki bann biznes, ki bann lakonpannyen i fer. E se sekter prive ou kapab dir ki pli gro moter nou lekonomi. E nou Gouvernman anba direksyon Prezidan Ramkalawan ek son Cabinet in pran bann bon desizyon, Mr Speaker, pour relans nou lekonomi, pour repozisyonn nou, pour nou kapab ouver nou pei, pour ki ozordi nou lekonomi pe refer, nou pei pe refer, sirtou nou lendistri tourism ki'n pe recover ase byen. Ki annefe, si nou al tre byen, nou kapab fini en pti pe pli ba ki 200 000 viziter. E an menm tan, Gouvernman pe bouz, i annan lentansyon diversifye nou lekonomi pour antre dan bann lezot sekter, envestir dan bann lezot sekter, e ankouraz bann lezot antreprenarya, bann lezot antreprener pour antre dan bann lezot sekter, menm lo bann zil elwanye. E malgre, Mr Speaker, e mon pe dezapwente ki nou pa pou tann lot kote latab ki zot annan pour dir lo sa Bill, par lefe ki resaman zot in zis opoz tou keksoz, e i pa ti pou drol si zot ti pou opoz sa Prozedlwa ki devan nou. Annefe, anyway, parey parol i dir, ler marmay i pa konport zot, paran i bezwen pran disiplin avek zot. Mr Speaker, Sesel biznes ti ater net. Nou ti ater net, nou ti lo nou zenou, e Gouvernman dan son klervwayans in war pour dir nou pou bezwen fer bann keksoz, pran bann desizyon pour nou reorganiz nou pei, nou lekonomi. E tou bann desizyon ki sa Gouvernman in fer, i bann desizyon ki'n ed nou ariv kot nou ete ozordi. E sa Prozedlwa ki devan nou i en desizyon enportan ki sa Gouvernman pe donn bann pti biznes, bann mwayen biznes, bann gro biznes, pour zot kapab respir en pe. Akoz nou tou nou konnen, nou konn tre byen, nou'n eksperyans sa. Lekonomi ti ater net, en kantite biznes in bezwen fermen, i annan bann ki'n, mon mazin Praslin li menm. Ozordi, in fact, Mr Speaker, ler ou pou get enn de biznes, zot pe esey recover akoz ler nou ti pas dan COVID, parey bann car hire, par egzanp, en bon pe zot ti bezwen vann zot, plizyer zot bann transpor, downsize, scale down zot lakonpannyen pour zot kapab survive. E Gouvernman in konpran, atraver bann konsiltasyon avek plizyer bann parti prenan, zot in war pour dir i annan sa lenportans pour nou ed bann biznes, donn zot sa letan pour zot soumet sa bann dokiman neseser, extend sa peryod pour donn zot sa letan pour respire, pour refer, reanmas larzan, reorganiz zot biznes. Non selman ki, parey mon'n dir, COVID in afekte bann biznes, me in annan en lenpak ase signifikan e enportan e serye lo bann travayer osi. Nou pei ti pas dan en peryod, en letan kot malerezman bokou nou bann frer in bezwen ganny fer redundant, sirtou lo Praslin, La Digue, malerezman Onorab Irani pa la pou konfirm sa, kot nou ti ganny tape vreman, vreman for. Kot en letan ti annan scarcity, ti napa preske ditou travay, dimoun ti pe struggle pou zot kapab ganny en pti louvraz pou met manze lo zot lasyet. Me ozordi, avek bon desizyon ki gouvernman in pran pou ouver nou pei, nou'n war pou dir nou lekonomi in kickstart akoz sa bann bon desizyon ki nou gouvernman in pran, e enn sa bann bon desizyon se progranm vaksinasyon. E ozordi i annan apepre 4000 lanplwa ki available. E si mon pa tronpe, dapre dernyen statistik ki Minis Lanplwa ti dir devan sa Lasanble, mon krwar ti anviron 900 dimoun ki pe rod louvraz, e nou annan apepre 4000 jobs, louvraz ki available right now. E Mr Speaker, ozordi personn pa pou bezwen, personn, Mr Speaker, pa bezwen pran en laliny pou al kik obor lorloz. Akoz louvraz i annan pou tou dimoun. I nepli en letan ozordi pou nou sey manipil dimoun avek en 500, en 600 ouswa en line 25 roupi. Mon krwar 500 roupi ozordi pou servi sa bann dimoun, olye ki nou pe ankouraz bann dimoun pou pran bann lanplwa, akoz biznes pe refer Sesel. Biznes pe refer Sesel akoz bon desizyon ki nou gouvernman in pran. Ozordi personn pa pou bezwen vann zot nanm pou en boutey Jameson, Mr Speaker. Tou dimoun Sesel i annan loportinite pou zot travay e menm pou relans zot biznes. Ti annan letan fasilite kredi ti annan en issue, mon rapel labank, bokou bann biznes ti pe konplent pou dir labank pa ti pe donn kredi. E la nou war, lenformasyon ki mon pe gannyen se bann labank pe rekonmans donn kredi ankor. Pe donn bann incentive, menm gouvernman pe met plizyer incentive an plas. Zisteman sa weekend ki'n pase la, Onorab Gill, si ti la, ti kapab konfirm sa, ti annan en meeting avek SeyCCAT. E SeyCCAT pe ofer bann grant pou bann pti biznes dan blue economy. E i annan plizyer milyon atraver Blue Bond e lezot mwayen finansman pou dimoun kapab antre dan biznes. Bann dimoun ki annan bann lespri inovativ, ki annan zot project memorandum, ki annan en lide biznes menm ki pou anmenn en valer azoute pou nou pei, dan nou lekonomi. I annan tou loportinite ozordi pe ganny kree pou nou kapab refer nou pei. E i annan plizyer desizyon ki gouvernman pe pran aktyel, parey sa enn ki la, pou donn sa peryod gras ziska lannen prosenn, pou bann biznes kapab, parey mon dir, redebout lo zot lipye. E mon konnen ki pou annan ankor bann lezot desizyon ki nou gouvernman pou vin avek, ki pou vreman ed bann biznes. Annou pa, ou konnen, problenm ki nou war, se ki i annan, i sa, Mr Speaker, se ki nou annan en parti, mon pa konnen si, akoz mon konnen pou dir en leader pe fer en kote, lot leader pe fer lot kote, enn zot clash avek kanmarad, enn pe fer dezord an deor, lot pe fer dezord dan Lasanble Nasyonal. Konmsi mon santi pou dir i annan en pe konfizyon, akoz menm ler ou ekout bann manm lot kote latab koze la, ou war pou dir i annan en misalignment. Ou war enn ou de, kekfwa Onorab Lemiel ouswa Onorab Gill, ou war konmsi i pe konpran travay ki gouvernman pe fer. Me i annan en bann ki zot zis la pou kritik tou keksoz. Napa nanryen ki byen. Nou gouvernman, atraver Expo, ki nou pe partisip ladan ozordi, pe dir ou anviron plis ki 15,000 dimoun in vizit nou Expo, pe war loportinite lenvestisman dan Sesel. Sesel pe ganny ekspoze lo nivo global. E nou Prezidan, atraver bann press conference, ozordi tou dimoun i le interview Prezidan Sesel. Akoz i pa anbaras nou, i pa koz lo growfish, acidification, ouswa bann zafer pou fer nou kanmi dan dimoun. Nou Prezidan i pe kree en repitasyon enternasyonal pou nou pei, e ki bon, ozordi tou CNN partou i le interview nou Prezidan. Nou bann minis ozordi, minis pou sanzman klima ek lanvironnman, minis pou foreign affairs, ozordi Sesel pe ganny kredibilite e respe atraver lemonn. Swa apre en Prezidan Lanmerik i koze, Prezidan Sesel i koz apre li, apre en lot Prezidan, enn sa bann gro pei pwisan, bann pei pli for dan lemonn, Lafrans, son Prezidan i koz apre nou Prezidan. I montre respe ki zot pe donn nou Prezidan, menm si nou sorti dan en pli pti pei dan lemonn. E premye fwa dan mon swiv byen sa bann zafer deba lo climate change, e premye fwa mon'n war en Prezidan koz avek sitan pasyon e ki konnen ki pe koz lo la. Ki pe pouse lo sa issue, lo sa problenm sanzman klima ki pe enpakte nou pei ozordi. E sa i en keksoz ki nou bezwen sipor bann pei enternasyonal. E nou bezwen kontinyen konman en gouvernman kree loportinite pour nou bann Seselwa, bann biznes kapab antre lekonomi ble e lezot loportinite ki sa pei i kapab ofer. Ozordi nou bezwen konmans think outside the box. Nou pa kapab annan sa bann lespri arkaik, kominis, sosyalis, marksis lepase. Bann vye lespri ki'n fini, ki'n antere, ki'n pouri. Ou konnen? Bann lespri zonm lib in, son letan in fini. Ozordi i letan pour nou gete ki mannyer nou pou bouz nou pei pli devan. Ki mannyer nou pou ed bann biznes. Ki mannyer nou pou ouver laport pour Seselwa kapab envestir, pour Seselwa kapab bouz. Non, non, pa zis Sesel, me pour Seselwa osi kapab bouz deor. Pour al partou dan lemonn. Nou pa'n war, nou annan very few Seselwa ki'n perse partou dan lemonn. E mon ti apresye ler mon war en antreprener lokal ki baze Praslin pe showcase son prodwi aletranze. E en loportinite pour lezot biznes Sesel al expose, al market zot bann prodwi ki zot annan aletranze. E Mr Speaker, sa gouvernman dan en letan ki sitan difisil ki lemonn pe pas ladan, i still pe pran bann inisyativ ki pe ed nou pei. Zot pe mazinen sa pti biznes deor, zot pe mazinen sa medium, small micro enterprise deor. Akoz nou annan lentere pour nou ed nou bann dimoun, akoz nou lekonomi bezwen recover, akoz nou kont lo la pour nou survive konman en nasyon. Alor Mr Speaker, mwan mon santi ki sa Prozedlwa ki devan nou i enn ki bon, i malere ki lot kote latab pa la pour siport nou sa Mosyon, si zot ti pou siport nou lo la, me nou lo sa kote latab, mon konnen ki nou tou nou pou siport sa Prozedlwa ki devan nou pour nou ed nou bann frer ek ser ki dan biznes Sesel. Avek sa de mo, mon dir ou mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Onorab Georges, Leader Biznes Gouvernman. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mon ti anvi koz apre Onorab Pillay apre midi, me mon pa mazinen ki i pou entervenir lo sa enn Bill, alor mon ferm deba. Mr Speaker, mon pa anvi repet sa ki'n ganny dir. Si mon pe pran laparol apre midi, se pour de rezon prensipal. Premyerman, bomaten mon'n tann bokou dimoun lo lot kote latab eksprim zot ase fortman lo size over legislating, ler nou ti pe koz lo Minor Offences Amendment Bill. E pour zot, sa ki nou ti pe fer, se nou ti pe servi en marto en pe tro gro pour kas en pti problenm. Mon pa dakor, Mr Speaker, e se pour sa rezon ki mon krwar ki apre midi nou devret zwenn sa largiman ki zot ti fer bomaten, e pour eksplik akoz ki sa Gouvernman pa mazin parey zot, zot mazinen. Mr Speaker, ler nou regard sa ki pe arive dan nou pei, nou vwar ki sa enn Gouvernman, sa enn ladministrasyon depi sa en an ki i la, pe pran, parey Prezidan in dir nou ler i ti devan sa Lasanble semenn pase, bokou letan pour anmenn e pour update bann lezislasyon dan nou pei. E la ozordi nou pe update de. Natirelman, dan sa travay, i pou bezwen annan dan serten konteks en ranforsiman lo striktir legal mannyer i ete. E se sa ki nou ti fer bomaten, ti annan serten defayans e bokou dimoun, sirtou lo sa kote latab, in koz for lo akoz nou bezwen antreprann en bann mezir en pe pli sever lo bann defayans ki arive dan bann lofans ki relye avek transpor piblik, avek transpor, avek lafason ki nou drive lo semen, avek lafason ki nou park, avek annefe bann minor offences. Me dan en regar filozofik, nou pa kapab zis aret la. E apre midi nou ganny en legzanp ki mannyer sa Gouvernman, non selman i reser leto kot fodre resere, me i osi asoupli kot fodre asoupli. E se sa, mon krwar, ki en Gouvernman responsab, parey in ganny dir avan mwan, i fer. I i pa one size fits all, i bezwen target bann lezislasyon dan en fason egzakt e spesifik, e fer bann keksoz ki spesifik pour fer ki kot fodre annan plis responsabilite, Lalwa i fer sir ki sa i arive, me dan bann landrwa kot dimoun i bezwen ganny ankouraze pour zot fer keksoz ki kekfwa zot pa'n ganny letan, oubyen zot in defayan lo la, donn zot sa loportinite pour zot koriz zot fot. E nou ti vwar, pa tro lontan pase, ki SRC ti anmenn menm kalite Lalwa devan nou isi pour donn en moratorium, pour donn en letan pour bann dimoun ki pa ti'n pey zot taks, vin devan e peye. E sa se toutafe filozofi en gouvernman a en baz liberal. I pou donn ou lankourazman kot ou neseser pour ou kapab avanse, e olye zis pini, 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 parey nou vwar dan lezot pei. E donk, oubyen menm isi, dan bann lezot lepok. Alor, Mr Speaker, mon krwar ki nou bezwen annan sa lespri filozofik dan nou latet. E nou kapab ganny en lide ki sorti atraver legliz, sirtou legliz katolik, me osi tou bann legliz kretyen, ki annan sa posibilite tanzantan ekskominye en dimoun. E tou dimoun i krwar ki ler ou ganny ekskominye dan en legliz, savedir ou'n ganny sase dan sa legliz, ou'n ganny met apar, ou napa drwa vin kominyen, ou napa drwa vin pran lakominyon Dimans bomaten. I pa sa ditou. Ler ou ganny ekskominye, okontrer, se pour ou ganny en sans reform ou lekor e retourn konman en meyer dimoun. E se egzakteman sa kalite filozofi ki nou vwar atraver sa bann lamannman ki gouvernman pe anmennen e sa enn ki i pe anmennen la apremidi. Pour donn en sans bann dimoun pour zot recover, akoz sa gouvernman, sa ladministrasyon i realize ki ler ou donn en dimoun en pe plis divan anba son lezel, ou pou ganny bokou plis rannman down the road. Alor, se pour sa rezon, Mr Speaker, ki mon ti anvi pran laparol apremidi pour sitye sa de Lalwa ozordi ki dan zot konteks respektif. Mon ti a kontan, avan konklir, osi, etandonnen ki Madanm Pierre i la ozordi, e Attorney General ki efektivman, quote unquote, son boss, akoz Department Registration Division i tonm anba biro Attorney General. Pour mwan dir de mo an faver Registration Division. Mr Speaker, i fasil pour nou kritike, nou tou ki annan travay pour fer avek sa departman, avek Registration Division, nou fristre annan de fwa, napa leksepsyon dan sa ki mon pe dir la, akoz keksoz pa bouz osi vit ki nou ti ava swete. E nou tou nou konpran sa. E nou konnen bann rezon, bann rezon in ganny evoke apremidi, i annan en mank kapasite, i annan en volim travay in ogmante enormeman, e nou bezwen al dan en e-government, dan en fason elektronik bokou pli vit pour kapab asoupli sa volim travay ki nou bezwen fer ozordi. E mwan, mon ti a kontan dir de mo an faver sa bann, Madanm Pierre avek son staff ki travay dan en fason devwe pour, avek bann kontrent ki zot annan pour sey amelyor sa servis e anmenn zot servis devan. E dan sa konteks, mon ti a kontan ki dimoun i realize ki Prezidan Larepiblik i annan trwa sapo ki i mete, i Head of State, i Head of Government, e i Commander in Chief of the Armed Forces. Sa Madanm Pierre ki la ozordi, i li menm li Registrar General, Land Registrar, Registrar of Companies, Registrar of Associations, Registrar of Trademarks, Curator of Vacant Estates, ki la nou pe tir avek li byento, ek Stamp Duty Commissioner. Donk, i annan en kantite sapo ki sa madanm i mete, e mon krwar ki nou bezwen pran sa an konteks. E la ki Attorney General i la, fer en pledwari pour sey trouv en fason pour nou amelyor sa landrwa travay ek sa bann staff ki devwe, i annan bann staff ki la depi ler mwan mon en avoka, zot la e nou ankor pe travay avek zot. Se bann dimoun ki travay tre byen e nou bezwen felisit zot pour sa travay ki zot fer. Alor, Mr Speaker, se pour sa de rezon ki mon'n pran laparol apre midi, e mon ti a kontan Vis Prezidan konnen ki malgre ki nou pe koz avek en bann sez vid lo lot kote latab, lo sa kote nou, nou pou siport son prozedlwa apre midi. Mersi, Mr Speaker. Mersi Onorab. Mon envit Vis Prezidan pour fer son repons lo deba. Mersi bokou, Mr Speaker. Bonn apre midi, Mr Speaker, e tou bann Manm Onorab. Premyerman, mon ti a kontan remersye zot pour zot bann mo lankourazman. Parey zot konnen, Gouvernman pe travay dir, vreman dir, pour nou, dan en fason ou en lot, sorti dan sa bann difikilte ki COVID in anmennen lo sa pei. E ozordi sa Prozedlwa ki devan nou pe adres enn bann problenm ki sekter biznes pe rankontre. E sekter biznes, an se ki konsern lanrezistreman zot lakonpannyen, sa bann annual fees ki zot bezwen peye, e bann penalti ki ganny enpoze ler zot pa'n kapab onor tou zot bann obligasyon pour bann rezon ki en kantite fwa ti an deor zot kontrol. Alor nou konman en Gouvernman responsab ki realiz lenportans sekter prive konman vreman en moter sa lekonomi, nou'n santi ki nou bezwen zwenn zot lanmwatye semen. E se pour sa rezon ki sa Bill in ganny anmennen. Esansyelman, se zisteman pour permet ki zot kapab onor zot bann lobligasyon ziska lannen prosenn. Mr Speaker, mon'n ekout byen bann komanter ki plizyer Manm in koz lo la, e sirtou nesesite pour ki biro lanrezistreman i vin bokou pli efikas. E mon kapab asir zot ki nou'n antann sa lapel byen for. Nou realiz bann kontrent ki Biro Rezistrar Zeneral i anba la. E wi, dan Bidze ki pe vini, nou pou donn en pti pe plis resours pour sa biro kapab ganny mendev sifizan pour li kapab fer e delivre son travay selon son manda ki li annan. Ti annan en kestyon ki ti ganny demande si bann sonm ki zot dwa pour bann lannen avan 2019 pe osi dan sa amnesti ki pe ganny donnen. Larepons se non, zot pa ladan, parske sa ki nou'n ekrir dan sa Lalwa se zis zot ki pe ganny egzonere. Pa egzonere, me aktyelman zot kapab pey ziska lannen prosenn. E rezon i senp, Onorab, mon krwar ti Onorab William ki ti demann sa kestyon, se parske ler Lalwa ti pe konmans ganny enplimante, ti annan en diskisyon avek sa bann dan lepase pour zot onor zot obligasyon. E zot in fer en serten kantite, e Rezistrar Zeneral i dir ek mwan laplipar annefe ti'n nobou settle sa ki zot ti bezwen. Me selman pour 2019, ki zot ti pou dwa an 2020, se te la kot problenm ti vini. E alor akoz problenm in vin sa peryod spesifik, se pour sa rezon ki nou'n fer sa lamannman, pour permet zot ganny sa letan ekstra pour zot kapab soumet zot bann papye pour lannen prosenn. Mon krwar ki zeneralman nou pe fer tou sa ki nou kapab pour asire ki biznes, lanvironnman pour biznes i kontinyen reste en lanvironnman ki for, ki met Sesel lo en lesel tre o vizavi ease of doing business. Nou anvi ki nou monte lo la. E Rezistrar Zeneral osi pe fer son mye avek tou bann devlopman dan digital economy, pour ki nou kapab a lavenir vwar bann lanrezistreman ki pou ganny fer online. La ozordi mon pa kapab donn ou en dele letan, parske i annan en pe travay preliminer ki pe ganny fer, par egzanp pour scan tou bann dokiman ki pou al online. Sa i bezwen ganny fer davans. Pour met son sistenm an plas, petet sa i a pran mwens letan. E apre pour nou teste son sistenm pour ale. Me selman nou pe met tou sa ki nou kapab de kote pour nou fer sir ki nou kapab annan en prodwi en pti pe parey sa ki nou annan kot Planning Authority. Kot dimoun i vin soumet zot aplikasyon online, zot pey online, e zot ganny zot larepons online. Se sa direksyon ki sa gouvernman i anvi ale. E la kot nou vwar sekter prive i annan en problenm, nou vin lanmwatye semen pour ed zot. E avek devlopman dan lekonomi ozordi, mon vwar ki mon annan gran konfyans ki pandan bann mwan e sertennman lannen ki devan nou, sa lekonomi pou amelyor bokou. E avek sa amelyorasyon, biznes a fer pli byen. So malgre ki ozordi zot soufer en pti pe, nou a zwenn zot lanmwatye semen, me mon konnen sa pou anmenn gran benefis pour tou dimoun. Mon espere ki mon'n nobou reponn laplipar bann kestyon ki'n met devan nou. Mon kapab asir zot ki si i annan keksoz ki nou pa'n koz lo la, nou kapab toultan fer sir ki lo en nivo administrativ, nou ava tann zot konsern a tou moman ki sa i ganny leve, e nou la pour nou fer biznes e lanvironnman biznes enn ki favorab pour tou dimoun e fer sir ki lekonomi i kontinyen grandi parey i devret. Avek sa, mon remersi ou Mr Speaker, e mon ekspekte ki zot pou vot an faver sa Bill. Mersi. Mersi Vis Prezidan. Nou a pran vot lo sa Bill, lo merit zeneral. Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Mersi, tou manm in vote. Vot lo General Merit of the Companies and Associations Interim Measures Bill 2021, 22 manm in vot pour, 0 kont e 0 abstansyon. Alor sa Bill in pase lo General Merit e Madanm Clerk a fer formal second reading. Mersi, Mr Speaker. A bill for an act to extend the time limit within which, one, a company may pay its annual fee that is due during the year 2021. Two, a company and an association may submit the outstanding annual returns and audited accounts. And three, an association may pay the percentage of its profits for the years 2019 and 2020, and to suspend until 31st July 2022 the application of penalties payable by a company and an association for failing to file their annual returns and audited accounts, and for matters incidental thereto. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Bills Committee, zot in pare pour diriz nou dan bann amendments, lekel ki pou pran? Onorab Andre? Ok. Onorab Henrie, Mr Speaker. Onorab Henrie ki pou pran. Ok, byen, dan sa ka nou a pas dan staz komite. E Onorab Henrie, ou kapab lead the way. Ok. Mersi, Mr Chair. Ankor enn fwa, bonn apremidi tou dimoun. Premye lamannman ki nou pe propoze i dan Lartik 4, 4B, dan dernyen laliny, section 114(3) of the Companies Act, Cap 40, nou pe sizere ki i annan en lespas la ki ganny tire. Nou pe fer li koumsa akoz, Mr Speaker, papye ki mon annan, napa bokou, be selman napa ki nou'n agree avan avek panel. Ok. Parey labitid, VP ek panel, nou a kontinyen. Si ou annan okenn ler ki zot anvi fer komanter, aret nou, zis lev lanmen silvouple. Kontinyen, Onorab Henrie. Ok. Apre nou al dan touzour clause 4(i), dan katriyenm laliny, kot i komans the yearly revenue and expenditure, apre expenditure nou le met en virgil. E nou ava al touzour dan sa menm clause, sizyenm laliny, kot i komans 2020, nou le met en virgil apre 2020. Apre nou pou al dan clause 6, kot i komans notwithstanding. Ok. En enstan, Onorab, Attorney General i le fer en pwen. Mersi, Mr Chairman. Attorney General, wi. Mersi, Mr Chairman. Nou ti a kontan aport en pti lamannman dan clause 5 pour retir sections 6, bracket 2, nou tir sa bracket 2 akoz i paret mwan i annan keksoz ki'n garde akoz ti annan en 6(2), me ler nou'n tir 6(2) nou'n bliye tir 6(2). So nou a tir sa 6(2) dan sa 2, sa bracket 2. Mersi. Byen, Bills Committee ou swiv sa e LGB? Zis, Mr Chair, mon, lekel ki pe track nou? Onorab Georges, LGB pe track. Ok, very good. So nou lo clause 6, dan dernyen laliny, kot i dir until the 31st July 2022. So nou le tir sa mo "the" avan 31st. Nou pou al dan clause 7, kot i komans "notwithstanding". Dan dezyenm laliny, kot i komans "annual fee", nou le met mo "an". Konmsi i a vin "an annual fee" dan son dezyenm laliny. Dan sa menm clause, dernyen laliny, "the end of the 31st July", e la nou le tir sa "the" avan 31st. E pour purpose konsistan, si nou ti kapab azout "ST" avek. Ya, ok? Ok, nou kontinyen. Nou pou al dan clause 6(4). Dan son dernyen laliny, kot i komans avek "suspended until", la osi nou le tir sa mo "the" devan 31st July 2022. Ou'n dir 6(4) oubyen 7(4)? 6, 7(4). Ok. Mon prezant leskiz. 7(4). Ok, nou pe swiv. Mon ava al lo clause 8, dan trwazyenm laliny, ki komans avek "until", e la osi nou le tir sa mo "the" avan 31st. Apre nou pou al clause 9, dan dezyenm laliny, kot i komans "Cap 201", ankor sa fraz ki lir "before the 31st", so nou le tir sa mo "the" avan 31st. Nou pa pe tire? Ok, so Mr Speaker, savedir pou reste "before the 31st day of July". Ok, so i reste parey. Eskiz. Ok. Ou tous, dan mon versyon, sa laliny zis avan, Associations Act, Cap 201, i ok, i korek, sorry, yes, i byen. Mon ti pe mal regarde. Donk apre, Mr Speaker, nou pou al dan, Mr Chair, nou pou al dan Schedule 1. Dan sa paragraf ki komans avek, pandan li le Attorney General, ou le fer? Mersi, Mr Speaker. Avan nou al lo la. Mr Chairman, si mon war pou dir dan clause 9, Lasanble i anvi kit "before the 31st", so eski i ok pour nou therefore insert en "before the 31st of July 2022" dan clause 10, dernyen laliny? Ouswa nou kit li parey "before 31st of July"? Wi, Onorab Georges, ou pe adres sa ou? Yes, Mr Chair, mersi. Annefe, rezon mon krwar ki i reste dan 9, se akoz dan 9 zot in servi sa formil "the 31st day of July". Tandis ki dan tou lezot landrwa, i zis 31st July, napa "day of". So, ler ou annan "day of", ou bezwen met en "the", me ler napa "day of", ou kapab do away with the "the". Korek, AG? E Onorab Henrie? Mersi, Mr Chair. So nou lo Schedule 1, dan paragraf ki komans avek 15, dan son senkyenm laliny, ki komans "in a civil action", sa mo "magistrates" in ekrir avek "magistrates apostrophe s", nou le ekrir li in plural, "s apostrophe", "magistrates court". AG? Wi. Mr Speaker, Mr Chairman, sa rules, si mon memwar i servi mwan byen, i ganny ekrir koumsa. Non? Onorab Georges? Mon'n tcheke, Mr Mr Chair, mon krwar ki i S apostrophe. Si mon memwar i byen, mon konnen ki mon'n tcheke, unless ki i annan en, unless ki mon memwar i defayan, mon krwar ki i S apostrophe. Yeah, it's a common mistake ki menm lo Lakour Mazistra next door, ou vwar ki zot in met Magistrate Court konman son sign, me actually, i Magistrate, i toultan in the plural, Magistrates apostrophe Court. Non, lo seli pa, it's not the best version. Dan Lalwa ki nou ti pase bomaten, ti annan menm soz, i ti S apostrophe. Byen. AG, OK, korek. Onorab Henrie. Dan sa menm paragraf, Mr Chair, dan son sizyenm laliny ki konmans avek recovery of government debts, nou le met, insert en bracket zis avan sa mo summary procedure. So, Onorab Henrie, repas lo la, silvouple, i met, dan Schedule 1, versyon ki mon pe war, i met bracket apre debts, apre i met summary procedure, e en bracket apre, selman napa bracket avan. Wi, sanmenm sa, nou le met en bracket konmansman devan mo summary. Tre byen, mon'n konpran. Apre, dan son clause 2, 2A, ankor dan dezyenm laliny ki konmans avek section 329A, nou le tir sa mo the avan 31st. E pour rezon konsistan, nou kapab azout ST. E dan sa menm clause, Mr Chair, dan son katriyenm laliny ki konmans avek of 500 rupees, nou le delete sa mo in avan mo such. So i lir of 500 rupees or such other sum. Sa i le sel lamannman ki Bills Committee ti annan, Mr Chair. Byen, tre byen. Panel pa'n lev lanmen, VP, korek lo sa bann pwen. Tre byen, mon annan en lev lanmen laba, Onorab Andre. Yes, mersi Mr Chair. Mr Chair, i annan zis en pti, apre dan 2A, 31st July, i annan en comma apre July. Zis pour nou ganny li byen. Nou ti'n rekomande ki i annan en comma apre July ki pa'n ganny dir. Mersi. Dan 2A, dan Schedule 1, 2A, apre 31st, the nou'n tire, 31st ST, July, there's a comma. Yes. Onorab Georges, ou le adres sa? Non, Mr Chair, mon pa ankor pe rode, mon ti anvi adres en lot pwen. Ler ou pare. Kot, mon pa war sa. Oh, Schedule, OK, sorry. Apologies. Ti lo paz 8 sa. Wi, what is the amendment? Ou le Onorab Andre i repet? Wi, in fact, nou'n tir en comma after July, yes. Sorry, yes, nou'n tir sa comma. Onorab Andre i annan rezon, i annan en comma ki ti apre July ki nou'n tire. Tre byen. Mr Chair, mon ti anvi, vreman i en pwen ensinifyan, me etandonnen ki nou pe fer li, mon bezwen fer li. After the long title, i annan en pwen at the end of the long title ki nou ti'n omit. Fodre nou insert en pwen, mersi. So, back to the beginning, ha? Yep. An Act for, An Act to Extend. Devret annan en pwen at the end. Byen. Okenn lot pwen from members? Non, OK, dan sa ka nou'n fini avek amendments e nou a repas dan staz Lasanble. LGB a prezant Mosyon pour third reading of the bill, please. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, anba Order 76(1), mon move ki Companies and Associations Interim Measures Bill 2021, as amended, i ganny lir en trwazyenm fwa. Mersi. Mersi. Mon a ganny segonnman. Onorab Arissol. Mersi, Mr Chair. Bill as amended i ganny segonde. Mersi. Mersi. Manm a vot lo Bill lo third reading, lo Mosyon third reading. Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Mersi. Tou Manm in vote. Lo formal third reading, Companies and Associations Interim Measures Bill 2021 as amended, 23 Manm in vot pour, 0 kont e 0 abstansyon. Alor sa Bill in aprouve lo third reading e Madanm Clerk a fer formal third reading. Mersi, Mr Speaker. This Act may be cited as the Companies and Associations Temporary Measures Act 2021. Mersi, Mr Speaker. Mersi. E avek sa, Lasanble in pas sa Bill. Nou'n ariv a lafen lo travay la e osi lo travay pour ozordi. Donk mon remersye bann Manm e sirtou remersye panel, VP avek son delegasyon pour zot partisipasyon. Nou pou repran travay demen bomaten lo Physical Planning Bill 2021 e mon remarke ki VP pou rezwenn nou pour sa. Donk sa i pou travay demen bomaten. E parski mon pa ti fer li ler mon ti demann Onorab Pillay pour kit lasal, mon le dir pour dir son sispansyon i terminen avek sa peryod, sa sesyon. So i devret antre dan lasal demen avek son caucus. Mersi, mersi zot tou e mon swet zot bonn sware e bonn rantre a la mezon. E mersi nou piblik ki'n swiv nou ozordi. Nou ava adjourn. All rise.